Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш аиқәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа Гагра ақалақь даҭааит. Аҳәынҭқарра Ахада еиликаауан Гагратәи актәи абжьаратә школ ахыбра ҿыц аргылара шымҩаԥысуа. Уи хацыркын 2017 шықәса нанҳәамзазы. Иара дыргылеит Урыстәыла аинвестициатә программа ҳәа ақәирҭагӡаны. Аргылаҩцәа атәыла ахада изеиҭирҳәеит, ирзарбо адҵа инақәыршәаны аусурақәа шеиҿкаау, иҵахара шрымам. Ашкол аргылара ахыркәшара азгәаҭоуп 2019 шықәса аҵарашықәс ҿыц алагамҭазы. Рауль Ҳаџьымба иахьа убасгьы даҭааит Гагратәи аԥсшьарҭа сасааирҭа «Амра». Иара 10 мзы ирылагӡаны Урыстәыла аԥсуа инвесторцәа рԥарала еиҭашьақәдыргылеит. Араҟа аԥсшьара анаҩсгьы ауааԥсыра рҽырхәышәтәыр алшоит. Атәыла ахада убасгьы ашәарҭадаратә маҵзура Гагратәи аусбарҭа ахыбраҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥысуа еиликаауан. Урҭ реиҳарак ҟаҵоуп, аха ахыркәшаразы аԥара рызхом. Ари аус аҿы ацхыраара шриҭо атәы иҳәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аҳәынҭқарра Ахада убасгьы даҭааны ибеит Гагра ақалақь аҿы азыргылара иаҿу ахәаахәҭратә центр. Иааидкыланы Рауль Ҳаџьымба Гагра имҩаԥысуа аргыларатә усурақәа зегьы ахәшьара ҳарак риҭеит. Сгәы иаанагоит, даараӡа ибзиоуп. Уи аҳәынҭқарра аганахьала Урыстәыла иҳацхраауа ибзоураны иҟаҵо, гәахәарыла иҳадаҳкылартә еиԥш аҭагылазаашьа азгәаҳҭалароуп. Иахьа зҳәынҭқарра, зыдгьыл ахь зхы зырхаз ауаа, ҳаԥсуаа милаҭ рхылҵышьҭра, Урыстәыла изырҳаз аԥара, иахьа араҟа аинвестициақәа алагало аусура изҿу, ари даара агәеизырҳагоуп. Атуризми акурортологиеи еидҳәалазароуп. Есышықәса абри азҵаара есымша ишьҭаҳхуан. Ашықәсан аԥхьатәи амза инаркны аҵыхәтәанынӡа ҳобиектқәа аус рур ас ҳҭахызар, абыржә иахьа иаҳдырбаз, иҟаҵоу аҩыза акурортологиа иазку аусқәа рымҩаԥгара ҳалагароуп. Хымԥада, абри ҳбиуџьетгьы шьҭнахуеит. Аԥсны Ахада Гагра ақалақь ахь имҩаԥигаз агәаҭаратә ныҟәара иазку анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит ахашаҽны. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит ашәахтәқәеи аҳазалхратә шәатәқәеи аҳәынҭқарратә биуџьет алагалара анагӡара азҵаарақәа рзы. Атәыла ахада иеизаз рыхшыҩ азишьҭит абиуџьет ахь хадара злоу ашәахтәқәа рзы аплан анагӡара аҟны иҟоу аиҵахара атәы. Изахәҭоу анапынҵақәа ириҭеит аиҳабыреи апрофильтә усбарҭақәеи сынтәатәи ашықәсазы иазгәаҭоу абиуџьет лагалақәа жәаҳәарада рынагӡаразы аусура дырӷәӷәарц. Ахәҭакахьала аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы анапы ианҵоуп иахәҭоу ауснагӡатәқәа зегьы рыдыркыларц, аҳәынҭқарратә ҳәаа иахырго аидарақәа ахылаԥшра рыҭаразы аҳазалхратә ҭыԥқәа русура ахаҭабзиара ашьҭыхра, атәылахь иаларгалои иалган иргои алыцқәа инхарҭәааны ашәҟәы ранҵараҟны. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистрра аҿаԥхьа аҳасабтәқәа ықәыргалоуп. Аҳәынҭқаррахь ашәахтәқәа ршәара ахылаԥшра аҭаразы азакәанԥҵара еилазго рганахьала ауснагӡатәқәа рыдыркыларц. Абри атәы аалыцҳауеит Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Аҩӡаԥҳа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба гәалсрала дрыдышшылеит зыԥсҭазаара иалҵыз ажурналист, акультуролог, Урыстәыла ажурналистцәа реидгылаҿы иҟоу амассатә информациа ахархәагақәа рҟны аетнопроблематика ацентр анапхгаҩы Сулиета Кусова-Чехо лыуацәеи лҭынхацәеи. Гәалсрыла исыдыскылеит Сулиета Кусова-Чехо иаалырҟьаны лыԥсҭазаара далҵит ҳәа Даӷьысҭанынтә иааҩыз ажәабжь. Сулиета Аслан-иԥҳа лҟазшьа ҷыдарақәа иреиуан ауаа реидкылара, урҭ рылшарақәа рҿиара амҩахь рырхара. Ас еиԥш аиҿкааратә баҩхатәра Сулиета Аслан-иԥҳа иаалырԥшит апроект Нахьыӡ Кавказтәи акинои ателехәаԥшреи иаарту рфестиваль «Кунаки» анагӡараан. Ас еиԥш акультура ныҳәа Аԥсны амҩаԥгара хҭыс дуны иҟалеит. Кавказ аԥсуа-адыгатә дунеи аҟны Сулиета Аслан-иԥҳа ҳаҭыр ду лықәын. Лара илзааигәан арҿиаратә елита, ирыдгылон лидеиақәеи лыхшыҩҵакқәеи. Сулиета Аслан-иԥҳа илаамҭамкәа лыԥсҭазаара лалҵра цәыӡ дууп ҳаиашьаратә жәларқәа рзы ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адышшылараҿы. Аԥснытәи амонетақәа анылеит Америкатәи аҭыжьымҭа Крауза иатәу адунеи амонетақәа ркаталог. Уаҟа аԥсуа монетақәа ирызку аинформациа аԥхьатәи адаҟьақәа рҿы икьыԥхьуп. Ас еиԥш иҟоу анумизматикатә каталог аҿы ҳмонетақәа ахьанылаз ҳтәыла амилаҭ банк мацара акәымкәа, Аԥсны зегьы ахьӡ ҭнагоит. Америкатәи аҭыжьымҭа Краус аҟны иҭыҵуа адунеи амонетақәа ркаталог аҿы еизгоуп хыԥхьаӡара рацәала еиуеиԥшым атәылақәа рҿы иаԥырҵо амонетақәа ирызго аинформациа. Аԥсны амилаҭтә банк иҭнажьуа амонетақәа ракәзар, урҭ акаталог аԥхьатәи адаҟьақәа рҿы ианылеит. Уи анаҩсгьы уаҟа иануп ҳреспублика ахсаалагеи аҭоурыхи. Англыз бызшәала икьыԥхьу анумизматикатә каталог шықәсык ахь знык иҭыҵуеит, атәылақәа жәпакы рҿы аларҵәара аиуеит. Иазхаҵоу атәылақәа рҿы иҭрыжьуа амонетақәа ркаталог аԥсуа амонетақәа ахьанылаз ари шьаҿа дууп Аԥсны азы ҳәа азгәарҭеит амилаҭтә банк аусзуҩцәа. Раԥхьаӡа Аԥсны аҭоурых аҿы Аԥсны аҳәынҭқарра амилаҭтә банк агәалашәаратә монетақәа алалеит ажәытәӡатәи анумизматикатә каталог Краус. Уи даара акыр сҵасқәа хҭысуп, избанзар ари акаталог анумизматикатә адунеи аҿы зегь реиҳа ҳаҭыр зқәу каталогуп. Ари акаталог 1958 шықәса инаркны Америка шықәсыкала знык иҭыҵуеит. Ҳара ҳмонетақәа Аԥсны ихьыԥшым аҳәынҭқарра рмонетақәа еиԥш аарԥшуп раԥхьатәи адаҟьақәа рҿы. Аԥсны амилаҭтә банк 2008 шықәса раахыс иҭнажьуеит агәаларшәагатәи аинвестициатәи монетақәа, урҭ злыху аметалқәа еиуеиԥшым. Иҟоуп ахьы, араӡны, мамзаргьы аџыр иалхны аџьаз шкәакәала ихиоу амонетақәа. Амилаҭтә банк аколлекциаҿы иҟоуп 70 цыра инарзынаԥшуа амонетақәа. Урҭ рыбжьара иҟоуп ҳтәылаҿы еицырдыруа ауаажәларратә, аполитикатә усзуҩцәа рхаҿсахьақәа зну. Иҟоуп иԥшьоу аҭыԥқәеи аҭоурыхтә баҟақәеи ахьаарԥшу. Убасгьы ааигәа иҭыжьын ҳтәылаҿ сынтәа иазгәарҭо аиааиреи ахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵра аҳаҭыр азы агәаларшәагатә монета. Аԥсуа монетақәа ирызку аинформациа изныкымкәа аҳәаанырцәтәи аҭыжьымҭақәа рҿы ианылахьеит, убасгьы дара еиуеиԥшым жәларбжьаратәи ацәыргақәҵақәа жәпакы рҿы ицәырыргахьеит. Амилаҭтә банк ахантәаҩы Беслан Бараҭелиа иажәақәа рыла, аҵыхәтәантәи аамҭазы амонетақәа азҿлымҳара рыҭаны ирыдҵаало ауааԥсыра рхыԥхьаӡара еиҳахеит. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 10 шықәса раԥхьа, абҵарамза 13, 2008 шықәсазы, усҟан Аԥсны ахадас иҟаз Сергеи Багаԥшь иусԥҟала Москва иаартын Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа. Анаҩстәи аусԥҟала Игор Ахба дҟаҵан Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩыс. Ари аҩыза ахҭыс алыршахеит нанҳәа мза 26, 2008 шықәсазы, Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсны ахьыԥшымра аназханаҵа анаҩс, адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргылара ашьҭахь. Ацҳаражәҳәарҭа аԥҵахаанӡа, 1992 инаркны 2008 шықәсанӡа, Москва аус ауан Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнакра. Уи напхгара азиуан Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иусԥҟала Игор Ахба. Ацҳаражәҳәарҭа Урыстәылатәи Афедерациа аҟны Аԥсны ахаҭарнакра зыҟаҵо ирықәныҟәоит Аԥсны азакәанқәа, ацҳаражәҳәарҭазы аԥҟара, Аԥсны ахада Рауль Ҳаџьымба инапынҵақәа. Иара убас ҩганктәи аиқәшаҳаҭрақәа. Ацҳаражәҳәарҭа аус ауеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Ари аполитикатә, асоциал-економикатә, акультуратә, ҵарадырратә усхқәа. Ацҳаражәҳәарҭаҿы аус ауеит амҽышатәи ашкол. Уаҟа изҭаху зегьы ирылшоит аԥсуа бызшәеи алитературеи атрадициақәеи рҵара. Лыдунеи лыԥсахит аҵара ааӡараҿы аџьабаа ду збахьаз арҵаҩы, аметодист Евдокиа Мураҭ-иԥҳа Ҭарба. Лыԥсҭазаара зегь зызкыз аҿар рхатәы бызшәа дырҵара акәын. Акыр шықәса рҵаҩыс аус лухьан Кондрат Ӡиӡариа ихьӡ зху Аҟәатәи алицеи-интернат аҿы. Арҵаҩцәа рҵарадырра аизырҳара аинститут аҟны аметодистс дыҟан акыраамҭа. Евдокиа Ҭарԥҳаи абызшәадырҩцәеи еицҭрыжьхьан ҳашколқәа рзы аԥсуа бызшәа рҵага шәҟәқәа. Убасгьы аԥсуа бызшәа арҵаҩцәа рзы еилаҩхьан аметодикатә цхыраагӡақәа. Аԥсны аҭоурых ҭызҵаауаз, аиҭагаҩыс иҟаз Евдокиа Ҭарԥҳа иланаршьахьан иеиуеиԥшымыз аҳаҭыртә шәҟәқәа, даԥсахахьан СССР аҵарадырраҟны иалкаау ҳәа адырга. Еицырдыруаз арҵаҩы Евдокиа Ҭарԥҳа анышә дамырдоит лқыҭа гәакьа Дәрыԥшь. Измаз, зҵарадырра ҳаракыз, ипатриотыз специалистын. Евдокиа Мураҭ-иԥҳа иҟам қыҭак, Очамчыра араион аума, Гагра аума, Гәдоуҭа аума, аԥсуа бызшәеи алитературеи арҵаҩцәа ацхыраара ахьрыламҭацыз рҵара, ахәыҷқәа рҵара, рдырра, рбызшәа дырҵара дахыламԥшыкәаны. Ирацәаӡаны аметодикатә статиақәа, аметодикатә усумҭақәа лнапы иҵылххьан лара. Адунеи дыззықәыз, лыԥсҭазаарагьы зегь зызкыз абри лхатәы бызшәеи алитературеи ҳаԥсуа ҿар рааӡара, дырҵара абри акәын хықәкыс илымаз. Арҭ амшқәа рзы Аԥснытәи аделегациа иалахәын Шәача имҩаԥысуаз Шәача аиаҵәаратә шәҵатәы, мамзаргьы акурорттә ақалақь ахаҿра шыҟац излаанхари ҳәа хьӡыс измаз аилатәара. Иара мҩаԥнагон ақалақьтәи ауаажәларратә еиҿкаара Шәачатәи аусутә клуб. Аделегациа анапхгара азҭоз Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Дауров иаҳзеиҭеиҳәеит, хықәкыс ишыҟаз ицәырҵны иҟоу ахәаҷақәа рнырҵәаразы аҩ-ганк имҩаԥырго аусмҩаԥгатәқәа рзы рԥышәа еимдара. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Дауров иажәақәа рыла, Шәачагьы ашәырҵлақәа иара убас еиуеиԥшым аҵиаа ахқәа аԥхасҭа рызҭо ахәаҷақәа рацәоуп. Урыстәылатәи аспециалистцәа азҿлымҳан иарбан методқәоу аптәы анырҵәаразы Аԥсны рхы иадырхәо. Уи иазкны ҳтәылаҿы имҩаԥгоу аусуразы авидеонҵамҭақәа дырбеит. Хаҭала, аспециалистцәа иалыркааз амеханикатә методқәа рыла амармалташьтә птәы аизгара ауп. Дара ирҳәеит рықалақь аҿы ахархәара шарымҭац макьана, аха иаарласны игәарҭарц шырҭаху уи лҵшәас иаиуа. Мы говорили о тех методах борьбы, которые мы ведём. Кстати, один из видеосюжетов был показан, когда мы занимались вот в этом году ручным таким механическим сбором, когда люди сдавали за определённую тогда вот плату, помните, мы тоже это всё показывали, что это тоже очень эффективный был способ. Тогда более 4 тонн было уничтожено. Это, конечно, очень сильно сократило популяцию вообще мраморного клопа. Убасгьы ақыҭанхамҩа аминистр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Дауров иҳәеит аилатәараҿы ишалацәажәоз ахәаҷақәа рнырҵәараҿы анаука ирыднагало ахәшә ҿыцқәа зеиԥшроу, аԥхьаҟа урҭ ахархәара раур шалшо Аԥсны. Ҳаиасып аԥырхага ҟазҵо даҽа хәаҷа хкык ахь. Апальмақәа зфо абжыҟаԥшь ҳтәыла даараӡа иагәаԥхоит. Аҟәа ақалақь иахьаҵанакуа мацара 13 пальма ԥхасҭанатәхьеит. Урҭ зегьы ршьапы иныҵакны ихырҵәар акәхеит. Зынӡа Аԥсны иахьаҵанакуа ирызҳауеит 2400 рҟынӡа апальма бзиақәа. Профилактика ҳасабла ҳазҿу ҳара абыржәы иагьыҟаҳҵахьеит, абас Аҟәа ақалақь аҿы 335 ҵиаа хкы аус рыдаҳулахьеит. Аҟәа еизҳауеит 450, 480 рҟынӡа. Аха уажәы амш иаҳнамҭазт азы макьаназы иаанаҳкылеит аусура, иаанхазгьы мышқәак шеилгаз еиԥш, иаанхазгьы профилактика ҳасабла аус рыдаҳулоит. Аԥсны ахи аҵыхәеи атәы ҳҳәозар, Гаграгьы аҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩуп. Уаагьы ахәшәқәа ҳара ирзаҳҭиит, 460 цыра профилактика ҳасабла ирхәышәтәхьеит. Ахәшәқәа ҳара аведомствақәа рҿы иҳамақәаз еизаҳгеит зегьы. Сара исыман, акарантин ирыман, ақыҭанхамҩа аминистр ирыман, иҳамақәаз зегьы ааилаҳаԥсан, убри иҳауз алоуп ҳшаҿу. Аха нас, Анцәа иныҳәаша, благотворительная акциа ҳаниҟаз жәбон, убарҭ аҷкәынцәагьы ацхыраара ҳарҭеит, 20 литра зны иаҳзааргеит, нас 120 литра ҳзааргеит, абри Ҭенгиз Ҭарба еиҿикааз, ижәдыруеит акциа. Ну, ара еиҳа ҟазҵада, еиҳа зылшада ҳәа аицлогра акәӡам ҳара ҳгәы иҭоу, ҳамчқәа ааибыҭаны абри ҳзаиааиуазар ҳаноуп. Аԥсны апальмақәа рыхәышәтәразы уажәы изҿу апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа ҩымз-хымз рышьҭахь еиҭамҩаԥгатәхоит, избанзар, ахәаҷ зныктәи ахәышәтәрала рнырҵәара залшом. Аус лҵшәа аиурц азы шықәсык ахь хынтә-ԥшьынтә апальмақәа ирыцклаԥштәуп ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа агәыҳалалра адунеизегьтәи амш ауп. Уи инадҳәаланы ҳтәыла ашколқәа рҿы имҩаԥысуеит агәыҳалалра иазку аурокқәа. Убас еиԥш иҟаз аурок Аҟәа ақалақь 10-тәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥнагеит агәыҳалалратә фонд «Ашана». Уи амҩаԥысшьа Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Абар, хәышықәсоуп Аԥснытәи ашколқәа рҿы агәыҳалалратә урокқәа рымҩаԥгара хацдыркижьҭеи. Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҵаҩцәа зҿлымҳарыла ирзыӡырҩуан арҭ аурокқәа. Уи ус шакәыз арҵабыргуан аурокқәа рзы мҩаԥызгоз агәыҳалалратә фонд «Ашана» ахаҭарнакцәа рахь ирҭиуаз азҵаарақәа. Изакәызеи агәыҳалалра? Абри азҵаара аҭак ҟаҵо ахәыҷқәа еилыхха еилыркаауан агәыҳалалра ари ауаҩы ацхыраара иҭара шакәу. Агәыҳалалра ари ауаа анеицхыраауа, ауаа ҳалалқәа анеицхыраауа, ауаа ацәгьара изықәшәаз ма данычмазаҩ даницхраауа ауп. Ара ашкол аҿы ахәыҷқәа аҩныҟа дҩеиӡан ирзыҟамҵалак ирасҳәоит. Ауаа бзиақәа ацхыраара анырҭаху, ма аӡәы ацәгьа данақәшәа уицхраароуп. Аӡәы ихәыҷы дычмазаҩызар, уара ухәыҷы дычмазаҩызар, уицхраароуп иумоу ала, убри азыҳәан, убри ауп сара сзыҳәан агәыҳалалра захьӡу. 10-тәи ашьхаруаа рышкол аклассқәа зегьы рҿы арҵаҩцәа имҩаԥыргеит агәыҳалалра иазку акласстә сааҭқәа. Ашкол хәыҷқәа ирҳәеит агәаҳәара шрымоу ас еиԥш иҟоу аурокқәа лассы-лассы имҩаԥыргаларц азы. Сара агәыҳалалра азыҳәан исҳәарц исҭаху. Агәыҳалалра абыржәы ҳара шықәсык ахь знык ауп иахьҳамоу. Агәыҳалалра шықәсык ахь знык акәымкәаны, кырынтә иҳамазар акәхароуп. Избанзар, аӡәы шықәсык ахь знык игәы ҳалалны дҟалар, нас егьырҭ аамҭақәа зегьы-зегьы игәы ҳалаламкәан аус иауӡом. Агәыҳалалрала уара урыцхраалароуп ауаа маҷк алшара змам. Уи адагьы, сара сҩызцәа санрыцхраауоуп акы анырзеилымкаауа, аԥсуама, математикоума, исазҵаауеит, сара срыцхраауеит. Агәыҳалалра уи адагьы, ауаа ианымҩаԥырго, ауаа, абжьы иаҳҳәап, хәыҷык дычмазаҩхеит, ахәыҷы данычмазаҩха, ауаа ирыҳәоит, шәҳацхраа ҳәа, уи ԥхашьараӡам. Уи излымшо рзыҳәаны кыр иаԥсоуп арыцхраара, анцәагьы ибоит иҟаҳҵақәо. Агәыҳалалра жәытәнатә аахыс аԥсуа иҟазшьан, афольклори асахьаркыратә ҩымҭақәа ирныԥшуеит еснагь аԥсуа игәы шаартыз, ишыразыз игәыла, изла иуа иҭынха рзы. Аҿырԥштәқәа ааганы абарҭ аҟазшьа бзиақәа аҵаҩцәа рылааӡара хықәкы хаданы ҳҿаԥхьа иқәгылоуп ҳәа азгәалҭеит 10-тәи ашьхаруаа рышкол ааӡаратә усуразы аиҳабы лхаҭыԥуаҩ Инга Канџьариаԥҳа. Ауаҩра, агәыҳалалра, ашьыцратә аԥсҭазаара, аҩызеи ақәлеи рықәгәырӷьара, ари зегьы аԥсуара иаҵанакуеит. Ҳара ҳашкол аҟны ари акциа, агәыҳалалра иазку акциа, ҳара ҳалахәижьҭеи ушьҭа хәышықәса ҵуеит. Исҳәарц исҭаху, агәыҳалалра ари мчыла иудиҵо акциаӡам, уи угәаҵанӡа инеиуазароуп. Сара сгәы иаанагоит, ҳара ҳашкол иҭоу аҵаҩцәа ирылааӡоуп аԥсуаара, ирылааӡоуп агәыҳалалра, насгьы агәыҳалалра иахьа уаҵәы акәӡам, уи аадырԥшуазароуп рыԥсы ахьынӡаҭоу. Ас еиԥш иҟоу аурокқәа рымҩаԥгара ҳтәылаҿы иалагеит агәыҳалалратә фонд «Ашана» аԥшьгарала. Ари аус аҿы ацхыраара рынаҭеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра. Еиуеиԥшым аформақәа рыла иазнеиуеит ари амш амҩаԥгара иахьа. Шьоукы-шьоукы имҩаԥыргоит еиуеиԥшым аиармаркақәа, ацәыргақәҵақәа. Уи аҽны инарго ахәыҷқәа рҭиуеит иахашәало аԥара, афонд «Ашанахь» инарышьҭуеит ахәыҷ чымазцәа згәабзиара уашәшәыроу рыхәышәтәразы. Убри даара ҳара ҳаргәырӷьоит, ҳгәы иаанагоит ахәыҷы дшыхәыҷу абзиабара, илауааӡара, ақьиара, агәыҳалалра, нас дандухалак, иқәрахь даннеилак, ахаан ацәгьа ҟаиҵаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Ашкол аҿы аурокқәа рымҩаԥгаразы иааԥхьаз Гета Арӡынԥҳа иазгәалҭеит ашкол хәыҷқәа ирзеиҭалҳәоз акырӡа ишазҿлымҳаз. Из первых мгновений я поняла, что эта тема детям интересна. Вот мне не нужно было приложить усилий, чтобы завлечь внимание. Дети слушали с большим интересом, и было видно, что они не только готовы к этой теме слушать, воспринимать, отвечать на вопросы в таком интерактивном формате. Было видно, что они знают о работе фонда. Было видно, что они готовы поучаствовать. То есть был вопрос тут же из зала: «Напомните номер, на который нужно отправлять СМС». И, то есть вот это вот 5050, номер СМС и слово «добро». Вот всем им это было знакомо, то есть пошли кивки из зала: «Да, да». Это очень радует. Агәыҳалалра ари ауаҩы иҩныҵҟатәи идунеихәаԥшразы ибеиоу ҟазшьоуп. Аҳақьымцәа излаҭырҵааз ала, арыцҳашьареи ацхыраареи иашьҭоу ауаҩы ишықәсқәа ирыцлоит. Уи ҩнуҵҟала идунеихәаԥшра арҭбаауеит. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжь ақәа ӷәӷәаны илеиуеит, зны-зынлагьы ақәыршҩахьы ииасуеит, иҟалар алшоит адыд. Ҽынла амш еилгоит. Уахынла 5-10, ҽынла 9-14 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амш мзы аҟәандара 18 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ.